Gavumenti yaikiriza abantu okutandikaho bizinesi z'obuntu buntu. Ezi zihwereire munonga gavumenti n'eihanga ryona omu by'entaasya, omu kuha abantu emirimo n'ebindi. Kandi ebi bigambirwe obu hariho konfurensi ekoreirwe aha ishomero erya Pearl Junior School eririkushangwa omuri Ishaka, Bushenyi Munisiparite, disiturikiti ya Bushenyi, eizooba erya nyamwabazyo. Izooba ry'ebiro 5 by'okwikumi nituza kuba nitujaguza emyaka 30 kwiha abantu abayetandikireho amashomero nibejumbira omu bwegyese bw'eihanga ryaitu. Ngamba kwongyera eiraka aha maraka ga garugira ahaiguru, ndikukunga abakyarakazi, abaishiki, eminyeeto okwija kwereebera ekiraabe kiri aha ebiro 4 n'ebiro 5 ekiriize kuba Bushenyi. Mwije mureebe eby'amashomero g'obwananyini ebikozireho. Mwije mureebe amashomero n'abaana abashomeire omu private schools bingi ebiborekyereire. Orikiriza Didas, ori Executive Director wa National Private Educational Institutions Associations in Uganda, asiimire gavumenti ahabw'okubiikiriza bakabaho obugabe n'engyendererwaho omu kutandikaho amatendekyero ag'obuntu buntu. N'okusiima gavumenti ahabw'okutuheereza omugisha na naitwe tukatandika amashomero kuheereza obuheereza obwayo obu yakubaire neekorera omu mashomero gaayo, ahabw'okuba 1994 ebitongore gavumenti ekagyezaho yakwata obushoboorozi bwayo obumwe yabuheereza abantu buntu kugira ngu bagire obuheereza obubahitsya abantu nk'omu bwegyese. Hasadu Kirabira, ori chairman w'ekibiina ekya National Private Educational Institutions Associations omu ihanga, asiimire bakama b'amashomero ag'obuntu buntu ahabw'okuhinduraho ekicweka kihango omu by'obwegyese omu ihanga, ngu ahabw'okuba eby'obwegyese bikaba bitakutambura gye omu bwire obwa kare. Baza abo bonna abatandikawo amasomero era ne balungamya obuweereza mu masomero mu kiseera ekyo kuva mu mwaka gwa 1994. Ettoffaali erigattiddwa ku byenjigiriza teriyise mu teribadde lyangu, naye tutunulidde n'ebibadde bitusoomooza, kubanga tukitegedde bulungi nti we twayingirira mu nsiike y'ebyenjigiriza, ebyenjigiriza byalina ebisoomoozo bingi. Bakama b'amashomero batakiire gavumenti ngu ebiyehe emishoro erengaine, ngu ahakuba gamwe aha mashomero gariyo nigakinga ahabw'okuremwa kushashura emishoro, ekibagizire ngu nikiba nikiteganisa eby'obwegyese. N'omushoro, emishoro ni nyingi. Hariho emishoro ei nituheereza emishoro na LC1 oba omushoro, local government tuheereza emishoro, abakasasiro batushaba emishoro. Omushoro, gavumenti eine kumanya ngu nitusomesa, it is a service, nituheereza service abaana b'eihanga. Kandi twaba nituheereza obuheereza ninga eby'education, gavumenti esemereire kuba netureeba nk'ab'okukora business. Orikiriza Didas agarukire yashoborora ngu gavumenti okukingaho amatendekyero g'abashomesa omu ihanga kicumbagiize eby'obwegyese, ngu ahakuba abashomesa babuzire omu mashomero tibakireebeka ngu nabakye abariho nibaba nibaseera. Enshonga y'abashomesa nakyo n'ekintu kikuru. Twine ekizibu, gavumenti ekemereza okushomesa kw'abashomesa ab'omu primary na nursery. Hasadu Kirabira ashabire gavumenti okuguma neebateekateekaho omu puroguraamu zaayo, ngu ahakuba nabo bakama b'amashomero ag'obuntu buntu nibaba baine ebizibu ebi bakuba nibenda kugambira gavumenti, reero ekabateeka omu puroguraamu zaayo. Gavumenti erina okututeeka mu nteekateeka zaayo n'okumanya nti ffe bannannyini masomero abataddemu omuwendo okulaba nti amasomero gano gabeerawo, okukwatirako gavumenti. Gashakwa Olivia naasaasira omuri Bushenyi ahabwa Sky TV ag'enshonga.